Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чапаев ҫуралнӑранпа 130 ҫул. Ҫитес ҫулсенче ун Шупашкарти музейне тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Вырӑнпа улшӑнчӗҫ. Паян шкултан вӗренсе тухакан ачасен ашшӗпе амӑшӗ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗ. Телей ӑшшинче ӗҫченлӗхпе тирпейлӗх чӑмӑртаннӑ. Муркаш районӗнчи Яковлевсен ҫемйи ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ ордена тивӗҫнӗ. Василий Чапаев музейне ҫӗнетме 2 миллион тенкӗ ытла тӑкаклӗҫ. Реконструкци ӗҫӗсем хӑҫан пуҫланӗҫ? Мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ граждан вӑрҫин ҫар пуҫне халалланӑ музея? Кун пирки пирӗн сюжетра. Раҫҫейре паян Василий Чапаева халалланӑ тӑватӑ музей ӗҫлет. Вӗсенчен чи палли Шупашкарта вырнаҫнӑ. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулсенчех уҫнӑ. Кунти экспозицисене тахҫанах ҫӗнетмен, ҫавӑнпа та 40 ытла ҫул хушшинче ҫурт тулашӗ те, шалти пайӗ те, кунти экспозицисем те кивелме ӗлкӗрнӗ. Шӑпах экспонатсене ҫӗнетме грант укҫи кайӗ те. Кӑҫал ӗнтӗ 2 миллион та 800 тенкӗ грант главы укҫа-тенкӗпе пӗр вӑл ҫак экспозицисене ҫӗнӗлетме ҫав укҫасем каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир шанатпӑр, эпир халӑх валли, ачасем валли ҫӗнӗлетсе ҫакӑн пек музее парнелесшӗн. Федераци хыснинчен те пулӑшу килӗ. 18-мӗш ҫултан пуҫласа музей сӑн-сӑпатне ҫӗнетме 16 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. 3 миллион ӗнтӗ вӑл Чапаев Василий Иванович ҫуралнӑ пӳртне ремонтласшӑн ӗнтӗ, ҫӗнӗлетесшӗн. 13 миллион аку основной мӗне ҫак музейный зданине. Паян Чапаев музейӗ Шупашкарти чи паллӑ вырӑнсенчен пӗри. Кунта ҫулталӑкне 30 пин ытла халӑх килет. Хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ мар, республика тулашӗнчен килен-каян туристсем те музея кӗрсе тухаҫҫӗ. Чӑнах та Чапаев ячӗ вӑл питӗ Россия Федераципе ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне ҫӗршывӑн граници леш енчен те килсе ыйтакансем пур, ученӑйсем те ун ятне тӗплекенсем, тӗпчекенсем пур. Ҫавӑнпа та чӑнах та ӗнтӗ музее халӑхшӑн, ачасемшӗн, Василий Иванович Чапаев ячӗпе кӑсӑклакансемшӗн питӗ тӗлӗнмелле тесе шутлатӑп эпӗ. Кунта килеҫҫӗ, ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем урлӑ граждан вӑрҫин саманчӗсемпе паллашма шкул ачисене ҫеҫ мар, аслӑ ӑрури ҫынсене те кӑсӑклӑ пулӗ. Граждан вӑрҫинче палӑрнӑ ҫар пуҫӗ Василий Чапаев ҫуралнӑранпа нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче 130 ҫул ҫитет. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫак кун Шупашкарти музейра уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Унта вара кашниех килсе курма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ытти хыпарсем патне куҫар. Республика Пуҫлӑхӗ министерствӑсене Чӑваш автотранс ӗҫӗ-хӗлне тишкерсе ӑна йывӑр лару-тӑруран кӑлармалли ҫул-йӗре палӑртма хушнӑ. Чӑваш автотранс республикӑри чылай яла халӑха турттарать. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ маршрутсемшӗн вӑл бюджетран укҫа-тенкӗ илет. 2014-мӗш ҫулта вӑл 59 миллион тенкӗпе танлашнӑ. 2015-мӗш ҫулта 76 миллион, пӗлтӗр вара 134 миллион тенкӗ ҫитнӗ. Унсӑр пуҫне предприятие автобуссене ҫӗнетме те сахал мар пулӑшнӑ. Тӑватӑ ҫулта 208 миллион тенкӗ панӑ. Пӗлтӗр те газпа ҫӳрекен автобуссем туянма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ, анчах 21 миллионне ӗҫе кӗртеймен. Бюджетран самай пулӑшнине пӑхмасӑр паян предприяти йывӑр лару-тӑрура. Пӗлтӗр тупӑш 5% чакнӑ. Тӑватӑ ҫулта вара пассажирсен шучӗ 22% сахалланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах тупӑшлӑ маршрутсене предпринимательсен аллине панӑ. Ҫут ҫанталӑка хӳтӗлекен Шупашкар прокурорӗн тивӗҫӗсене малашне Ирина Бородина пурнӑҫлӗ. Кун пирки калакан хушӑва ҫӗршыври тӗп прокурор алӑ пуснӑ. Паян Атӑлҫи тӑрӑхӗн прокурорӗ Вениамин Селифанов унпа республика Пуҫлӑхне паллаштарчӗ. Ирина Бородина прокуратура тытӑмӗнче 15 ҫул ӗҫлет. Малтан вӑл Череповец хулинче ҫут ҫанталӑка хӳтӗлекен прокурор пулнӑ. Чӑваш Енре ӗҫлеме маншӑн пысӑк чыс. Кунта ҫут ҫанталӑк таса, йӗри-тавра тирпейлӗх хуҫаланать. Пирӗн тӗп тивӗҫ ҫут ҫанталӑк пурлӑхне упраса хӑварасси, терӗ ҫут ҫанталӑка хӳтӗлекен Шупашкар прокурорӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экологи хӑрушсӑрлӑхӗ тӗп вырӑнта пулнине палӑртрӗ. Ҫынсен сывлӑхӗ ҫирӗп пуласси тавралӑх тасалӑхӗнчен нумай килет терӗ. Тӗл пулура экологи ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре мӗнле ӗҫсем тума палӑртнине те сӳтсе яврӗҫ. Паян вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ иртрӗ. Анчах шкул ачисемшӗн мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче вӗсем хӑйсен ывӑл-хӗрӗнчен те ытларах пӑлханаҫҫӗ-ҫке. Халӗ вара вӗсем экзамен йӗркипе паллашма пултарчӗҫ. Малтан металл шыракан хатӗр витӗр тухмалла. Апла пулсан кунта кӗсье телефонӗпе кӗме ҫук. Экзамена шыв, шоколад, таса хут, ручка илсе кӗме юрать. Партӑсем хушшине пӗрерӗн лармалла. Ку патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн йӗрки. Ашшӗ-амӑшӗшӗн те ӑна улӑштармӗҫ. Тӗрӗслев ӗҫӗсене аудиторирех пичетлеҫҫӗ. Ку кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх. Эппин, экзамен ыйтӑвӗсене никам та маларах пӗлме пултараймасть. Сыпӑнуллӑ хутлӑ предложенире ӑҫта хӳреллӗ пӑнчӑ лартмалла? Мӗн вӑл пароним? Шкулти программӑна ашшӗпе амӑшӗсем 20 ҫул каялла вӗреннӗ. Ҫавӑнпа та ыйтусене хуравлама вӗсене ансат мар. Аслисем валли кӑштах ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Вӗсем пурӗ тестра 14 ӗҫ пурнӑҫларӗҫ тата сочинени ҫырчӗҫ. Экзамен тытмалли вӑхӑта та кӗскетнӗ, 3 сехет вырӑнне 40 минут хӑварнӑ. Чӑн экзамен вӑхӑтӗнче аслисем чи малтанах ачисен сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Тӗрӗслев психологи тӗлӗшӗнчен ҫӑмӑл мар. Манӑн хӗрача 11-мӗш класра вӗренет. Кӑҫал экзамен ЭГЭ сдавать тӑвать, чтобы вӑл ан хӑратӑр тесе, чтоб и мамӑтӑш килсе пӑхрӗ, вӑл тӑш хӑрамасть. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пурӗ вӑтӑра яхӑн ашшӗ-амӑшӗ килнӗ. Ҫирӗп йӗрке ачасен пӗлӗвне тӗрӗс хаклама май парать. Ҫакна вӗсем халӗ чухлаҫҫӗ. Ывӑл-хӗрне те каласа парса лӑплантарма пултарӗҫ. Экзаменра вара шӑпах пӑлханни чылай чухне чӑрмантарать те. Кунашкал акцие кӑҫал Раҫҫейри 50 регион хутшӑннӑ. Енчен те пурте кӑмӑллӑ юлсан ӑна малашне те ирттерӗҫ. Интернетпа усӑ курнӑ чухне темӗнле пӑтӑрмах та сиксе тухма пултарать. Чи хӑрушшисенчен пӗри усал вирус капкӑнне лексе компьютера юрӑхсӑра кӑларасси. Шупашкарти 49-мӗш шкулта вӗренекенсем интернет хӑрушсӑрлӑхне вӑйӑ шайӗнче тӗпчерӗҫ. Малашне ачасем тӗнче тетелӗнче те ҫухалса каймӗҫ. Интернет, интернет, словно пес при винегрет, все на Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотекинче хӑрушсӑр интернет эрни пырать. Ҫавна май шкул ачисене интернетри пӗлнӗ-пӗлмен сайтсене кӗмелле мар тата палламан ҫынсенчен килекен хыпарсене хуравламалла маррине вӗрентрӗҫ. Тӑватӑ ушкӑн ачисем тӗрлӗ конкурсра тупӑшрӗҫ, хӑйсен пултарулӑхне пӗрле вӗренекенсен умӗнче кӑтартса пачӗҫ. Евгений Лукина вара хутшӑнма ҫеҫ мар, телевизорпа та КВН пӑхма кӑмӑллатӑп тет. Паянхи вӑйӑ шӑпах ӑна аса илтерчӗ. Я очень часто Эпӗ час-часах Александр Масляков ертсе пыракан КВНа пӑхатӑп. Мана унта хутшӑнакан ушкӑнсем килӗшеҫҫӗ. Вӗсем мӗнле юрлани, сценкӑсем лартни, такмаксем калани кӑмӑла каять. Ӳссен ман ҫакнашкал мероприятисенче те хутшӑнса курас килет. Ҫак вӑйӑсене хатӗрлекенсем шӑпӑрлансене интернетра хӑйсене мӗнле тытмаллине аса илтерчӗҫ, литература конкурсӗсем ирттерчӗҫ. Малалла вара хакер ушкӑн тухрӗ. Вӗсене жюри активлӑ та пултаруллӑ ачасем тесе хакларӗ. Интернет пӗр вӗҫсӗр-хӗрсӗр тӳпе, вӑл хӑйне евӗр пурнӑҫ. Паллах, аслисем хӑйсене интернетра мӗнле лайӑх тытмаллине пӗлеҫҫӗ пулин те, кӗҫӗн ҫул ҫитмен ачасем ҫакӑн пирки шутласах тӑмаҫҫӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ пирӗн республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотекари ҫак ӗҫе пуҫлас терӗ. Республикӑна «Пусть будет добрым интернет» ятлӑ акци пуҫласа ячӗ. Ҫакнашкал вӑйӑсенче ачасен тавракурӑмӗ ӳсет, тӗрлӗ вӑйӑсенче хутшӑнса вӗсен хастарлӑхӗ те аталанать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑвашпотребсоюз Канашӗн председателӗпе Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗпе Валерий Павловпа тӗл пулчӗ. Халӗ вӑл ертсе пыракан организацисенче пурлӑхпа техника базине ҫӗнетессипе ӗҫлеҫҫӗ. Экономикӑри лару-тӑру ҫӑмӑлах мар, ҫавӑнпа та продукци калӑпӑшне ӳстересси тӗп тӗллевсенчен пӗри, палӑртрӗ Валерий Павлов. Юлашки пилӗк ҫулта Чӑвашпотребсоюз пӗр миллиард та 400 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ, 140 ҫӗнӗ объект тунӑ. Кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче Комсомольски районӗнче пылак шыв тӑвакан ҫӗнӗ производство линийӗ хута кайӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти ертӳҫине тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса та паха продукцие халӑх ытларах кӑмӑллать. Малашне вара Раҫҫей рынокне тухмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пурнӑҫра чи кирли те чи хакли – ҫемье килӗшши. Муркаш районӗнче Иштерек ялӗнче пурӑнакан Яковлевсен ҫемйи ҫичӗ ача ура ҫине тӑратнӑ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн йышӑнӑвӗпе вӗсем Ашшӗ-амӑш мухтавӗ ордена тивӗҫнӗ. Тӑватӑ ывӑл, виҫӗ хӗр, икӗ мӑнук. Яковлевсен килӗнче яланах пӳрт тулли ҫын. Юрий Игнатьевичпа Нина Геннадьевна 30 ҫула яхӑн килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Яланах пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Ҫичӗ ача пӑхса ӳстерсе ура ҫине тӑратасси ансат ӗҫ тееймӗн, палӑртать кил хуҫи. Ача пӑхса ҫитерме ҫӑмӑл мар. Кукам пулӑшнӑ пире, кукаҫ пулӑшнӑ. Ну, ачасемшӗн кукампа кукаҫ вӑл. Вӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн, пӑхса парнӑшӑн, пулӑшнӑшӑн. Халь кукамне хӑй те пулӑшма каяҫҫӗ. Кукам тоже пӗччен. Соник тусара тасан отказ паман нихҫан та. Аслӑ ывӑлӗ Игнатий 27-ре. Тӑватӑ ҫул каялла Оксанӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ вӗсем. Полина тата Алина хӗрачисемпе тӑтӑшах тӑван кӗтесне килсе ҫӳреҫҫӗ ҫамрӑксем. Амӑшӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Игнатий яланах кӗҫӗннисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Асли мӗн калать, ҫавна пӗчӗккӗ чухне итлесе вӗсем. Ну, асли, асли мал вӗсен мӗне пулса темелле ӗнтӗ, ман вырӑнта пулса эп ӗҫлеме кайсан. Вӗсемах эпир ҫӗрен килнӗ ҫӗре выльӑхсене пӑхаҫҫӗччӗ. Вӑттине вӑтнӑ кас кӳртиччен. Выльӑхне пӑхнӑ, пӗҫернӗ, эпир килнӗ ӑшӑ пӳрте. Ӗҫе явӑҫтарнисӗр пуҫне Яковлевсен ҫемйинче ҫара кайнине хисеплеҫҫӗ. Ашшӗнчен пуҫласа кӗҫӗн ывӑлӗ таран пурте салтак аттине тӑхӑннӑ. Юрий Игнатьевич хӑй Афган вӑрҫинче пулнӑ. Вӑтам ывӑлӗ Александр вара Крым ҫурутрава тавӑрнӑ ӗҫе хутшӑннӑ. Вот атте-анне сана яланах вӗрентнӗ. Атте-анне мана каланӑ, то, что килте арҫын салтак кайса килмесӗр вӑл арҫын мар. Салтака обязательно каймалла пур ӗнтӗ. Механик водитель эп, танкпа чупса, рулит туса. Кил хуҫалӑхӗнче ӗҫленисӗр пуҫне Яковлевсем спортпа туслӑ. Ашшӗ ывӑлӗсемпе районти хоккей ушкӑн чысне хӳтӗлеҫҫӗ. Тивӗҫнӗ медальсене шутласа пӗтерес те ҫук. Кӗҫӗн хӗрӗ Настя та вӗсенчен юлмасть. Теннис выляса, йӗлтӗрпе чупса, ташласа хӑйӗн пултарулӑхне аталантарать вӑл. Ҫемьере мана йывӑр чухне пурте пулӑшаҫҫӗ, кӳрентерме памаҫҫӗ. Аннепе атте мӗн калаҫ, эп ҫава йӑлтах тума тӑрӑшатӑп. Эпир мухтанатпӑр ҫак ҫемьепеле. Пирӗн патра ҫакӑн пек ҫемье пулнӑшӑн паттӑрсем темелле вӗсене. Пирӗн паттӑрсем, вырӑнти паттӑрсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Чӑваш халӑх юрри-кӗввине килӗштерекенсене Шупашкарти оперӑпа балет театрне йыхӑраҫҫӗ. Кунта паянтан нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗччен чӑваш халӑх музыкин фестивалӗ иртет. Фестиваль Федор Васильев ҫырнӑ «Шыв армань» оперӑпа уҫӑлӗ. Шӑпах унтан 50 ытла ҫул каялла оперӑпа балет театрӗн историйӗ ҫырӑнма пуҫланнӑ та. Вӑл вӑхӑтра ҫӗршер ҫын пӗрремӗш наци оперине курса тӗлӗннӗ. Асӑннӑ оперӑна паянхи кунччен курма пулать. Нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче «Нарспи» опера, вуннӑмӗшӗнче «Сарпике» балет пулӗ. Вырсарникун фестиваль гала-концертпа вӗҫленӗ. Виҫӗ ҫул каялла нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче Олимп вучахне ҫутса янӑранпа Раҫҫей спорчӗн ҫӗнӗ тапхӑрӗ пуҫланнӑ темелле. Тӑватӑ ҫулта пӗрре иртекен сумлӑ ӑмӑрту ҫӗршыв анлӑшӗнчи ватта та вӗтте те пӗрлештерчӗ. Сочири Олимп вӑййисене халалласа халӗ кашни ҫулах спорт кунӗ иртет. Хӑшӗ-пӗри вара Олимпиада паттӑрӗсен тӗслӗхӗпе хавхаланса кашни кунах спорта тата сывлӑха халаллать. Ытти тантӑшӗсем садике кайма тухнӑ ҫеҫ, пилӗк ҫула та ҫитмен хоккеистсем вара тренировкӑна хатӗр. Ирхи сакӑр сехетрех пӑр ҫинче вӗсем. Утром встаем. Куҫ уҫӑлнӑ-уҫӑлман ятарлӑ формӑна тӑхӑнатпӑр та пӑр ҫине ҫаплипех килетпӗр. Сехет ҫурӑ хатӗрленнӗ хыҫҫӑн тумтире улӑштарса садике чупатпӑр. Тӑвалла пулсан та малалла ӳксен те тӑмалла текен шухӑш пӗчӗк пуҫсенче тахҫанах пӑталаннӑ. Кунта макӑрмаҫҫӗ, кунта ачашланмаҫҫӗ. Александр Овечкин пек пулас тесе хӑвна та, хирӗҫ тӑракана та хӗрхенмелле мар. Тӗллевсем те пысӑк. Халех Олимпиадӑна лекессишӗн ҫунаҫҫӗ вӗсем. Эрнере иккӗ те пулать, виҫҫӗ те пулать, тӑваттӑ та пулать тепӗр чухне. Вӑл кӑмӑлпах ҫӳрет ҫакӑнта. Пӗртте каймастӑп тесе нихҫан та хирӗҫлемест. Сочири Олимп вӑййисем хыҫҫӑнах ҫулталӑкран уҫӑлнӑ пӑр керменӗ спорт юхӑмӗн ҫӑлкуҫӗ. Малтанах хоккей ушкӑнӗнче 30-40 ача кӑна пулнӑ. Хальлӗхе ҫӗртен иртнӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен юхӑмне кашниех хутшӑнма пултарать. Ҫак шӑматкун нарӑсӑн 11-мӗшӗнче Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупу иртӗ. Шупашкарта та, районсенче те старта тухма май пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑварӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.